Lo igama lakhe nguSisi Land Cruiser, intombazane yalapha kwaZibunu kuCentane kweli phondo leMpuma Kapa. Ukhona nalapha eBhayi ngenxa yesingxungxu athe wasifumana. Uba lapha kuCentane ngamanye amaxesha abe seBhayi. Kulapho khona izinto zenzeka khona. Unabahlobo bakhe abathanda kakhulu. Yena uthi nguLand Cruiser and the Club. Le ntombazane inxibe le lokhwe igreen elayo igama kuthiwa ngubukeka. Le ntombazane lapha ngeneno yona inxibe isikeyiti esingathi simnyama elayo igama kuthiwa ngubonelwa. Kodwa eli qela labo bathi nguLand Cruiser and the Club. La mantombazana athi soloko ejongiwe uthi we fail to understand why people would stare. Like, why are they staring? Jeez, I mean, like, that's so boring. Ufike bebhedulula amehlo abantwana. Ndibuza noba mhlawumbi kutheni benijonga Land Cruiser abantu benithendwanya ngamehlo ningapheki uzingempama nje. Wathi Land Cruiser hayi singabantu bakrwada thina bhuti wam ndifube bezithetha thina. Ndathi Land Cruiser ndikubonile kudederhu levenkile endixela phaya eSummerstrand ungasabheyili Land Cruiser. Ndiyaqala untombazana ebheyila nesidlangalaleni. uLand Cruiser uye walophoza wathi hayi bhuti mna ndafundiswa mna kakhulu ngunomama wathi uba singabe sibheyila thina esidlangalaleni. Yho, ndizawuzama uyilungisa loo nto leyo. Ndathi kofuneka uriarrenje ifilosofi yakhe sanaseLand Cruiser awukwazi tu kaloku sanobheyila esidlangalaleni uyintombazana. Uthi lo mntwana uLand Cruiser xa uyintombazana kufuneka umzimba wakho uwazi, unxibe ngokundilisekileyo, lubalulekile undiliseko. Utsho kwakahlanu egxininisa kumantombazana. Kubalulekile ukundiliseka 1, kubalulekile 2, kubalulekile 3, kubalulekile 4, kubalulekile ukundiliseka 5. Ithi le ntombazana xa mhlawumbi uxakekile ungazazi uba unxibe ntoni, ungayitsalela umnxeba uyithumele imifanekiso yakho, uzawukwazi ukucebisa yena. Uthi akafuni iphondo leMpuma Kapa limenyeke ezizweni. Kwiintaba ze-CNBC kuChannel 841 ndingunoma Indiam uMatha Umgubo ndizokuandastenda le ntombazane yakwaZibunu ekuthiwa nguLand Cruiser. Kwaye ndifuna ukuandastenda ukuba abantu baseBhayi bayamazi uLand Cruiser. Apha kwaZibunu amantombazana wona bafunde ntoni apha kuLand Cruiser, ngoba kaloku uLand Cruiser yintombazana endilisekileyo kakhulu kwaye siyamncoma simothulela iibotyo zethu.